63. harjoitus. Ma tulin Kadrioru parki. Mul jäi raamat koju. Tagasi ma minema ei hakka. Ma ei tea. Kuidagi ma teen selle harjutuse ära. See harjutus, ma teen selle siin praegu ära. Ma ei tea, mis see harjutus on. Ma olen natukene rohkem ärevil kui eelmine kord õues olles, sest et ma olen nagu teele lähemal ja kõik võib nagu mind kuulda ja see tekitab nagu sellist asja. Eile oli mul väga suur video ja see oli väga oluline video. Mul on hea meel, et see video on olemas, et ta on saadaval. Ja ma... mul on hea meel ja... Ma pean saavutuseks seda julgust olla avatud, olla aus ja olla haavatav. Sest et see on väga raske, aga see viib edasi. Haavatavus, julgeda olla õrn, on julgus. See ei ole nõrkus. Mingi pargi hooldaja kõnnib siin, ma ei tea nüüd. See on ju okei, et ma siin filmin. Jaa, ma mõtlesin selle peale, vaata, mina lihtsalt näitan välja, eks? Ma olen aga kindel, et meis kõigis on see sees inimene, see igavesti nuttev laps. Ja ma ütlen seda välja, sest et ma pean väga oluliseks praegu siin, kus me oleme. Tegelikult on see kogu aeg oluline olnud, aga praegu veel eriti kaastunne, kaasatundmine lihtsalt. Kui midagi on, siis kellegil midagi viga on ja sa näed seda kõrvalt, siis pakkuda oma abi ja lihtsalt kas või soe kallistus ja sinu ütlemine, et kõik saab korda. Ma olen siin sinuga. Lihtsalt see on väga oluline ja see toob tegelikult kõigest välja, sest et kui sa suudad pakkuda sellist kaastunnet abi, nagu see ei ole mitte ei rahaline abi ega mingi majanduslik abi ega mingi asi, noh, see on ka omaette asi, aga kõige väärtuslikum on kaastunne, see, et inimene teab, et ta ei ole oma mures üksi või et tal on keegi, kes aitab tal koormat kanda. See on väga oluline ja see... Või ma lihtsalt ütlen, et kui sa näed mind tänaval, siis kui sa leiad endas selles julguse, siis tule mu juurde ja kallista mind. See on tegelikult kõik, mis ma vajan. Ja kõik, mida üldse keegi vajab. Ja see ei ole kuidagi pehme, ta on pehme, aga see ei ole kuidagi nõrkus, see on tugevus, see on julgus. Tõesti, Milka ütles, Milka said best, julge olla õrn, sest see on julgus, kellelegi enda haavatavust näidata, see on au. Ja mina austan ja usaldan teid enda muredega või enda haavatavusega.
ma tean, et need inimesed, kes teda videosid vaatavad, kuna minul on head kavatsused, siis need, kes on siia püsima jäänud, neil peavad olema head kavatsused. See ei saa teisiti olla. Vihma sajab siia peale. Oota, ma kohe räägin ühe värgi, ma teen siit puhtaks. Vihma sajab. Mulle meeldib praegune aeg, sest et need pargi töötajad teevad parki, valmistavad ette kevadeks. Siin on igasugused okste lõikamist vist pole, aga ma ei teagi täpselt, nad midagi koristavad siin ja ma arvan, et võtavad katteid pealt ära ja nii. Ma vaatsin, seal ees olid. No, kui sa ole minu ideasi neid, siis sa tead, et ma armastan aiandust ja loodust. Ja seal ees ma panin tähele, olid need põõsad, millele olid pandud kuuse oksad peale. See soendab mu südant. Keegi hoolib. See on hoolimine. Ja keegi teeb lihtsalt meie olemist ilusamaks. Mis ilusamad saab olla? Nii et jah. Iga annetus on tere tulnud minule ja seda ma pean silmas kõige suuremat vara. Sina, kallistus, inimene, füüsiline lähedus. See on väga oluline. Õnneks mina, jah, kallistus on väga oluline asi, kui me seda teaks. Tähendab, siis ta on ka oluline, aga igal juhul on oluline, aga kui me teaks, kui oluline ta on, siis see oleks saavutus. Ma teen nüüd selle harjutuse. Ma ei tea, mis see on, aga kuulame selle ära. Ma teen selle kodus peale lugemise. Anda ilma mõtlemata. Kestus hetkeline. Materjal, mis parajasti on. Mõju halastav. Te olete juba täiesti tüdinenud mehaanilisest järgnevatest liigutustest, kindlaks määratud trajektooridest ja viimase pisiasjani etteaimatavatest asjaajamistest. Aeg liigub masinlikult edasi, see jätab teid ükskõikseks. Jätab teid täielikult ükskõikseks. Nii teie enda, teiste kui ka asjade suhtes. Siis märkate inimest, kes vireleb viletsuses. Tõelises viletsuses. Maas istuvad kerjust, räpast last, vigast või haiget, kelle nahk on punane külmast, väljas veedetud öödest ja veinist. Tänava nurgal otse kõnni teel, metroos sissekäigus, foori punase tule juures, kus iganes. Äkitselt te märkate teda. Antke kohe, ilma teadmata, ilma mõtlemata, ilma arvestamata. Ei mingit kaalumist, ei mingit teooriat ega mingit õigustust. Antke seda, mis teil parajasti on. Rahatäht, võileib, raamat, pastakas või naeratus. Ärge mõelge asjade väärtuse ega liigutuse kohasuse üle. Proovige, mis tunne on anda silmapilkselt. Mitte täiesti ükskõik mida ja mitte täiesti ükskõik kellele, aga midagi teilt, kes te olete enam vähem kaetud, elate enam vähem mugavuses, enam vähem tõelist puudust tund kannatamata teisele, kes ootab. Lihtsalt sellepärast, et üks käsi sirutab teie poole. Mõistusega võttes võib teile tunduda, et see liigutus on põhjendamatu, mõnes mõttes ebaõiglane, sest nii palju on ebaloogilist ja juhuslikku. Niipea kui te arutlema hakkate, leiate hulga põhjendusi selleks, et almust kasutuks, kerjamist ebamoraalseks ja heategevust kahtlaseks pidada. Sellepärast tuleb jõuliselt eemale tõrjuda kõik mõtted, mis andmise hetkel pähe tulevad. Annetus on halastus, äkiline impuls abistada ja olla solidaarne. Kaine analüüs surub selle vastu seina ja muudab olematuks. Sel juhul sundige kõhklematult oma mõtisklus vaikima. Mällu jäävad niisugused tänuväärsed hetked alles. Te olete juba ammu unustanud pisikesed mõistuslikud mälutud
eined juba ammu kustutanud ajust arukalt kulutatud raha. Vastupidi, te mäletate seda, mida te olete andnud, ja liigutusi, nägusid ning sõnu, mis selle juurde käisid. See pole mitte ainult vastumürk unustusele, see on kahetsuse vastand. Vau. Mina loen seda teksti pärast video tegemist ja uskumatu, kui sina praegu vaatad ekraanile ja näed mind seal puu all, siis mul pole tegelikult aimugi, mida ma siin tegelikult peale räägin. See on väga huvitav ja see on väga huvitav, mis moodi läheb minu tekst, mis ma seal puu all rääkisin, kokku selle päris harjutusega. Muidugi ei täida ma nüüd edaspidi seda harjutust nii nagu peab, sest et mul ei olnud tegelikult aimugi, millest see harjutus räägib. Aga vaatame. Väga mõtleva panem harjutus oli, on ju? Teeme selle harjutuses ära. Teeme, proovi mulle hästi täpselt, mida seal harjutus nagu nõudis. Nii et ma saangi kohe abivahendina kasutada oma kinnast. Oma kinnast ja noh, iga harjutus. Ja, las ta jääb. Teeme siis selle harjutus ära, ma panen selleks, kuna see harjutus, nagu ma aru sain, nõuab sellist keskendumist ja et kahe käe olemasolu, siis ma panen selle vihmavarju ära. Nii. Ja ehime siis selle puu kuidagi eriliselt. Oota, tammepuu. Järelikult tammepuu. Kutsun teid lähemale. Paneme ennast kuidagi pidulikumaks. Nii, pidulikus on tehtud ja nüüd võib kutsuda tantsule. Tants puuga. Ja see harjutus oli väga hea. Pani proovile. Pani asju teistmoodi nägema. Ja püsi nüüd. Harjutus oli väga mõjuv ja puhub nii hullusti ja suhe puuga on ilmne. Ta nagu tahaks midagi öelda. Täname tantsupartnerit. Ja nii, mul
mul sai mobla akku tühi või selle kaamera akku tühjaks, nii et kusagilt see lõppes. Nii, mis ma öelda tahtsin, oli see, et mina ja Puu täname. Soovime teile ilusat kevade algust. Ja julgust olla õrn homseni.